hati noyenda kureeta orwanju nomanya ngu hati omu kugura ente nomanya hati niinye ndeetsire Kwonka na ku turikuguza sente niiwe orikuguma noozirya noguma noorya nyingi. Busa tokuremba Iwe onseera. Tokuremba ngu nfuniremu eibondo. Orirye. Hati iwe eibondo rirya nyowe ninfuniramu nkahi? Akasente kafuna. Naanye ahari oru niinye ndakwata esente. Haro. Eego mwana we turiyo nituyetebeekanisiza ekiivuuro ky'omwana ogwo. Mm. Eego nikyo turimu mbwenu mwana we turi aha nitufa nti turonda eki turaguze nambwenu obwe naanateerera abaana ngu baije mbaguze ente tindikumanya nabo bari okwo aine akaishiki niku arikukira kuba nagura nibagura kumwe ente kwonka nabo bo nibaba bari omu mupingano bari aho nibagyenda nibakwatana. Nimukwatana nabo hoona akamwakira aha kwonka akamwereraine haihi nabo ka hatariho ntaaniso. Omuzeeyi Maswekos. Mureire gye. Ogamba ki baaba? Mureire gye taata. Noomanya hati ente Osho noogamba ki? Ndeere gye mukazi. Oreere gye taata. Ai ba beitu sho hati ku murigire Kampala, beitu Kampala egi tingikyanga. Buri kwekirika hariya mwayerekyerera Kampala, aija ayeyongyeireho. Mukye ayerekyerera Kampala, aija ayeyongyeireho. Aija akaija ayeyongyeire ahaiguru. Mbwenu hati aija ayeyongyeire ahansi. Da, da. N'okurya gye. Ekiri omuri Kampala omu. Ekiri omuri Kampala omu. Mbwenu baana mwe imwe. Akanyiriro nitukiiha omu sente z'ente. Mbwenu hati. Noomanya ngu bampiire obwatenda kugira ngu ente zoona ngume ninsomba kimwe ninzitwara kimwe Kampala. Kandi ku orikuba otuhaire empiiha itwe nituba nitwenda kika nitwenda kugarura abaana omu mashomero ka twine amagyenyi g'abantu ka nigo garikututeganisa. Mbwenu eki ndikwenda ente noogimanya. Egyo ente ei naabaire naakworekire okagira oti neija kugaruka. Sente nangwa Omuzeeyi buri okatuseera. Hoona ka ntakuseera. Ka niimwe mwanyitsire bwite mukankwata aha maisho. Kwonka nangwa atabaasizemu kutuguza. Mbwenu hati ente eri nimuza kumpeereza miriyoni ezi? Ishatu. Miriyoni ishatu. Nizo murikuza kumpeereza ente egyo. Ente neehaka egyo. Kwonka noomanya atatuseerize. Reka katukwibire kinaana. Ngaaha! Kandi ondiijo nkabaguza egyo ente. Reero kandi hati n'omwana mugarukye muze ku. Manya hati nooreeba esente ente nazo ziri omu kiduba ebiro ebi. Nitubaasa kugobaho gye bwire obu. Ngaaha kandi hoona shi hati eki ekidubu ku kyakiri ekidubu mbwenu kare hati ka na ninza kubihiraho shiringi shiringi ah, shi emitwaro ni ni hati nimuza kumpeereza emitwaro kyenda miriyoni ibiri ohuriire beitu? Nimuza kumpeereza miriyoni ibiri n'emitwaro kyenda na mukaaga, emitwaro 96 na gumwe. Twihire kimwe 20 nomanya niiwe ate entambura yoona eri ahaiguru amasita goona gari ahaiguru tusharire 20 z'amasita niiwe. Mumpereza miriyoni ibiri n'emitwaro 96. Tugyendese kugireeba egyo ente yangye egyo tureebe takana. Ente manya zagabwa zerekire aha ahansi. Eyashuma okwifo. Zagaruka aha ahansi. Egyo egyo ente egyo ekwenda kwonka si obu tuza kugigura omukazi ariyo si. Ahakuba tukaba nitwenda omukazi omwe yaija kuteera omukono Mbona omukazi nawe aine kusayininga. Nogamba ki? Reka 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 reka. Reka otakanyisisa ebintu by'omukazi. Reka otakanyisisa ebintu by'omukazi. Kandi ka wayonga. Reka reka mbwenu kurabe noga kurabe nogura ente kumira nimugura ente mugura ente. Timwija kugura omukazi. Manya n'omukazi nawe Reka aine otakanyisisa ebintu kusayininga. by'omukazi. Ai baba omukazi eki yankozire. Reero kandi nkyeza guma n'omukazi ogu. Mbwenu tibaasa kugura ente atari omukazi. Hoona kakubaire riiwe obwo kandi oguma nawe. Omukazi akakwaki? Omukazi nomanya omukazi wangye eki yankozire aha akasheeshe? Omukazi twimuka omu kitabo ziba shaaha ikumi n'egi, 11 ntaireho ak'orwigi ndwihamu arankurata nturugayo nti ntaine abaana tukaba tubahuumuriire bagarukire aha mashomero. Omukozi akaba atariho akaba agiire owaabo ngu agiire kutaayaaya. Ngaba ndimu n'omukazi tushushara aheeru niturugayo rugayo ogume nonkwatira. Tutandika kukama nkama ente ey'okubanza ngihaaza nkama eya kabiri nkama eya kashatu. Nturirira kwimukira ente hagabwa harimu enimi yangye ekaba eri enimi ruremba n'eshaija ente. N'ekishaija harimu ente eriyo neyenda kwema. Egitemba aguma nagitemba omukazi omukazi aguma nareeba enimi nareeba enimi nareeba enimi aguma arebeire aha nimi. Titoteho tokumirira encwamu egi kandi ninkama ati aguma nareeba enimi kwonka omutima gwona nobu omugambira ndeeba aremeire aha nimi nareeba enimi oku erikushaija ente. Nanga Oku orikwenda kwemya ente. Nanga Aguma areme manya reka reka nkugambire. Aguma aremeireho nareeba nareeba. Yakuremesa omukazi. Barakira nkwizire. Kandi mbwenu ka- kumba ndi aho enimi eguruka omurundi gumwe etembya ente eguruka egitemba gye eti. Ku yagitembire eti yagigurukira n'amaani gaayo hati egyenda. Ku yagyemize yeihayo eti. Ndeeba omukazi wangye ou naabire nyine akaayemereire ndeeba yayetuura ahansi yaagwa. Ohuriire? Agwa ahansi. Ku yaaherize kugwa ahansi mmubuuza nti, Mukazi we, nti niki ekirikukugwisa ahansi? Noomanya ku yangarukiremu? Omukazi akeemerera ati, Ai bambe! Ati, Ai bambe ndeeba ki? Ati, Reeba ekyakumbatsa! Reeba ekyakumbatsa! Wakireeba? Ariyo naayerekyeza ariyo naayerekyeza enimi, naayerekyeza ekintu ky'enimi ngu nikyo kyakumbatsa. Ngira ati mbwenu hoona omukazi ogwo arikungaya, arikungaya ngu ti, arikungaya ngu enimi niyo yaakumbaatsa, naanye akantu kangye kungira. Nti mbwenu hoona obu yanko, obu yankwatirana n'enimi nitwija kubaatsikana? Omu bakazi mbinga mwirkanza mbinga nyenda kumwita mbinga owangye nti irooko, irooko oze kuronda abarikwinganisa n'enimi. Nangwa n'enimi egyo ku naaherize ngikwate ngiguze nti enimi egi toriguma nonkiza reero okaguma, okaguma nooguma omu nte zangye, okaguma nooguma aha orikumbingisa omukazi. Hati Enimi eri aho, nambinga, nambinga nyowe. Munyangazi noomanya eki twakore? Egyo ente tituragibaasa. Ahakuba noobaasa kushanga ogwo omukuru akaba atakwebaasa omu bya famire ye. Ahakuba eki orikureeba omukazi yaagye tugye baratibaasa kutukura. Hati iwe bagyenzi biwe iwe ija nkwereke oku twaza kuramuza gye. Hati irooko bagyenzi ngambira ogu ebeeyi erikuhererekayo. Haza otamushwera kandi ruramba. Ebeeyi erikuhererekayo. Hati mwana we nooreeba mbwenu enimi eriya ku naagurize enimi eriya naabinga omukazi naagira kwonka buriya enimi eriya eka eri hanu. Eka nenki eka nenkiza Kandi eka ngende ntore munonga mbere nnume. Eh, konka kandi hati mbwenu enimi nkagaruka nagira endiijo. Nkanywa amate naaba gye, hati enimi nyine enimi enungi eka enimi yangye ekaija yaakura. Aa, nyowe shusha okyandeeta. Ngaaha manya hati en, enimi yangye enimi yangye ekakura hati eri gye. Hati mbwenu ishe shi naaza kukuha enimi iwe. Enimi yaawe. Kasita naiwe oine enyena yaawe eri aho, reka nkuheereze enimi yangye aha oreebe tureebe oku twaziriitsa kumwe. Eki twaza kuriitsa kumwe, reka mbwenu turiitsa kumwe.